Ríkisstjórnin hefur ákveðið að slaka á reglum um sóttkví til að liðka fyrir skólastarfi. Almannavarnanefnd höfuðborgarsvæðisins leggur til strangari sóttvarnir í skólum en reglugerð kveður á. Stjórnvöld sjá fyrir sér að hraðpróf verði hluti af daglegu lífi á meðan faraldurinn geisar. Þau verða líkillinn að fjölmennari viðburðum og minna íþyngjandi kröfum um sóttkví. Þrátt fyrir fögur fyrirheit virðast talibanar ekki standa við gefin loforðum að ráðast ekki gegn almennum borgurum. Flóttamannanefnd kom saman til fundar í morgun til að móta tillögur að stefnu stjórnvalda vegna stöðunar í Afganistan. Heimili aldraðra ætti að skilgreina sem hjúknarými og greiða daggjöld þangað. Þetta er meðal tillagna í drögum að nýrri stefnu heilbrigðisþjónustu við aldraða. Flestar tillögurnar lúta því að efla þjónustu inni á heimilum svo aldraðir geti búið þar sem lengst. Það stefnir í met ár í hrossaútflutningi. Hryssur og stóðhestar eru eftirsóttir en alltaf fer talsverður fjöldi geldinga líka utan. Komið sæl. Reglum sóttkví verður breytt til að liðka fyrir skólastarfi og fá eðlilegri gang í samfélagið. Ekki búið að ákveða hvers kyns innanlandsaðgerðir taka gildi eftir viku. Við höfum tekið ákvörðun það að og það í samræmi við svona okkar samskipti við sóttvarnalækni að endurmeta reglur varðandi sóttkví. Þannig að við séum að beina fólki í sóttkví sem er í beinni snertingu við þann smitaða. En þegar við erum komin svona í ytri hringi, þegar fólk eru orðið aðeins fjær, þá séum við meðal annars að nýta hraðpróf og svona vægari úrræði heldur en við höfum verið að nýta núna. Við erum líka með það til skoðunar og það vonandi kemur bara fram seinna í dag að fjölskyldur barna sem að þurfa að fara í sóttkví þurfa ekki að fara í sóttkví líka. Þessar breytingar eru gerðar til að skólastarf geti gengið án takmarkana og einnig samfélagið í heild, segir Svandís. Komi hins vegar til þess að barn greinist með veiruna, verður foreldrið að fara í sóttkví, þurfi það að annast barnið. Unnið er að nánari útfærslu í heilbrigðisráðuneytinu og verða þær kynntar þegar þær liggja endanlega fyrir. Þá er einnig til skoðunar að beita hraðprófum í auknu mæli. Enn er ekki búið að ákveða hvað tekur við að viku liðinni þegar núgildandi innanlandsaðgerðir renna sitt skeið. Sóttvarnalæknir hefur skilað minnisblaði til ráðherra með sínum framtíðar hugmyndum. En þær eru leiðbeinandi í ákvörðuninni. Við erum bara ríkisstjórnin að ræða framtíðarplön og svona hvernig þetta lítur allt saman út og þar með talið að skoða það sem að Þórólfur hefur lagt að mörkum inn í þá umræðu. Stóra línan hins vegar til ég vera er að við eigum að vera að færa okkur meira inn í þetta eðlilega samfélag þar sem við reynum að tryggja það að innanlandsráðstafanir séu sem minnstar en við þurfum að hafa það líka í huga að tempra fjölgun smita til þess að lágmarka veikindi og gæta þess að það verði ekki of álag á heilbrigðiskerfið. Hraðpróf eru líkillinn að opnara samfélagi mati forsetis og fjármálaráðherra. Þau geta bæði skapað rými fyrir stærri viðburði og dregið úr íþyngjandi sóttvarnakröfum þegar smit kemur upp í skólum. Í byrjun ágúst var talað að Ísland væri ein stór tilraunastofa. Mikill meiri hluti þjóðarinnar var orðin full bólusettur og innan nokkurra vikna kemur ljós hvort og hversu mikla vörn bóluefnin veittu gegn delta afbrigði kórónuveirunnar. Ráðamenn segja niðurstöðurnar lofa góðu. Það liggur alveg fyrir að við erum að taka mjög mikinn lærdóm út úr undanförnum vikum á Íslandi, lærdóm sem gagnast ekki bara okkur heldur líka heiminum öllum í því hvernig hvaða vörn bóluefnin veita og það liggur alveg fyrir að hún er mikil. Ríkisstjórnin er sammála að tillögur sóttvarnalæknis framtíðar fyrirkomulag sóttvarna verði ekki samþykktar óbreyttar og einu bretti né til framtíðar. Meta þurfi stöðuna hverju sinni. Landsmenn ættu þó að venjast þeirri tilhugsun að hraðpróf verði hluti af daglegu lífi ófyrirsjáanlega framtíð. Mín skoðan er sú að við eigum að leggja það meira á fólk að meta sína áhættu sjálft í auknu mæli, frekar heldur en að vera með almenn boð og bönn og sjálfspróf eða skyndipróf geta verið lykil þáttur í því. Þetta er alveg hluti af því sem koma skal til ég vera. Það eru þetta mismunandi tegundir af hraðpröfum og það er mikilvægt að séu skýra leiðbeiningar og reglur það og þau koma ekki í staðinn fyrir PCR-prófinni þeirri notkun sem þau eru en við erum auðvitað núna að meðal annars viðurkenna antígen hraðpróf á landamærum
og við erum að horfa til þess hvernig við getum nýtt þessi hraðpróf í auknum mæli til dæmis í viðburðahaldi. Þessi próf eru til, þau eru komin til landsins og við getum nýtt okkur þau og við eigum að gera það. Það mun til dæmis geta opnað okkur dyrnar að stærri viðburðum ef að það vel útfært. Það á að geta gert okkur kleift að draga úr þessum sóttkvíakröfum sem að hafa reynst mjög íþyngjandi þegar að allar deildir á leikskóla og allir foreldrar, allra barna eru komin í sóttkví út af smitu einni deild. Þetta finnst mér vera allt og langt gengið. Ríkisstjórnin vinnur að tillögum útfærslu hraðprófa í samráði við sóttvarnalækni. Eitt foreldri má fylgja barni inn í skóla en verður að bera andlitsgrímu og 100 nemendur mega vera saman í hverju hólfi samkvæmt tilmælum frá almannavarnanefnd höfuðborgarsvæðisins. Nemendur eru undanþegnir eins metra reglu og grímuskyldu. Almannavarnanefnd höfuðborgarsvæðisins skilaði tillögum sínum komandi skólaár í morgun. Þar listi yfir tillögur að sóttvarnareglum fyrir leikskóla, grunnskóla og tónlistarskóla. Hverjum skólastjórnanda í sjálfvald sett hvernig þær eru útfærðar eftir aðstæðum á hverjum stað. Markmiðið að tryggja óraska skólastarf. Reglurnar gilda til 1. október. Menntamálaráðuneytið kynnti svipaðar leiðbeiningar fyrir viku. Þar meðal annars miðað við að 200 manns séu í hverju rými eða hólfi. Í leik, grunn- og tónlistarskólum og á frístundaheimilum miðað við eins metra reglu og hólfaskiptingu eins og hægt Sé ekki hægt að tryggja metra á milli starfsfólks, þarf það að bera grímu. Grímuskylda og fjöldatakmörkun nær ekki til leikskóla og grunnskóla barna. Mælst til þess að eitt foreldri eða forráðamaður fylgi börnum í aðlögun og að það sé helst alltaf sá sami sem fylgir barninu. Mælst til þess að viðkomandi beri grímu, dvelji sem minnst í sameiginlegum rýmum og sé bólusettur. Í grunnskólum og tónlistarskólum miðað við 100 manns í hverju rými eða hólfi. Og að eitt foreldri mæti á fundi og viðburði á vegum skólana, svo sem skólasetningu. Mælt með fjarfundum eftir fremsta megni. Þá þeim tilmælum beint til tónlistarskóla að streyma frá viðburðum sínum. Sé það ekki unnt, skal gera þá þannig úr garði að hægt sé að virða einsmetra regluna og bera grímu. Enn reyna stjórnvöld á Vesturlöndum að koma fólki frá Afganistan. Þrátt fyrir fögur fyrirheit virðast talibanar ekki standa við gefin loforð að ráðast ekki gegn almennum borgurum. Sjaldan hefur verið fylst eins grant með flugumferðum flugvellin í Kabul og nú. Stjórnvöld á Vesturlöndum reyna að koma sínu fólki og afgönskum samstarfsmönnum undanfarna ára úr landi. Meðal þeirra sem komust frá Afganistan í gær var fréttaritari norska ríkisútvarpsins í Kabul. Det har vært noen ufattelig intense dager, og det veldig mye å fordøye. Det veldig mye å fordøye. Jeg trenger noen dager. Stjórnvöld á Spáni ferjuðu í dag 110 manns frá Afganistan. El grueso son afganos que han estado colaborando con España a lo largo de todo este tiempo. Vienen algunas personas también, como la capitana del equipo de baloncesto paraolímpico que está en silla de ruedas y su marido. Þá eru ótaldir þeir afganar sem vilja flýja land, fólk sem vann ekki með þjóðum Atlantshafsbandalagsins en óttast nýja stjórn talibana. En sem komið reynist þeim erfitt ef ekki ómögulegt að komast að heiman. Á Spáni verið að undirbúa komu flóttafólks. Stjórnvöld hafa komið búðum þar sem plásir fyrir 1000 manns. Ljóst að þau eru mörg sem koma til álita í þau pláss. Flóttamannahjálp Sameinuðu þjóðanna áætlar að 550.000 afgana hafi flúið heimili sín það sem af er ári. Fjöldi fólks situr sem sé fastur í Afganistan þrátt fyrir að hjálparsamtök þreytist ekki á að brýna mikilvægi þess að bjarga fólki frá landinu. Fólki sem telur sig vera í hættu. These evacuations are life-saving, they're critical, they're needed, but they are bilateral programs organized with the states, so we encourage those should continue, but the main message is also that a broader international response is needed. Birta Björnsdóttir, þú dvelin í þessum málum og þarna sáum við að talskona flóttamanna hjálpar Sameinuðu þjóðanna, hún sagði að það væri verið að bjarga mannslífum, en voru talibanar ekki búin að lofa að ráðast ekki á andstæðingar sína?
Jú, þeir gerðu það og þrátt fyrir þessi fögru fyrirheit þá virðist nú ekki alveg vera að marka allar þessar yfirlýsingar talibana frá því fyrir í vikunni. Loforðin stangast allavega verulega á við frásagnir sem nú berast af því að talibanar gangi nú hús úr húsi og leiti að fólki sem að vann með Bandaríkjunum og hérna NATO á meðan þeir voru þar. Og það ekki þeir eru ekki bara að leita fólki sem vann með NATO, heldur þýski fjölmiðillinn Deutsche Welle greinir til dæmis frá því að talibanar hafi leitað logandi ljósi að fréttamanni sem starfaði þarna ytra á þeirra vegum og hafi síðan myrt ættingja fréttamannsins í leit sinni að honum. Og svo hafa talibanar eru farnir líka að skipta sér að og gera verulegar athugasemdir við klæðaburð kvenkyns fréttaþula á afgönskum sjónvarpsstöðum. Þannig að mörgum þykir þetta býsna uggvænlegar vísbendingar það sem mögulega koma skal í Afganistan. Og yfirvandi flóttamannastraumur frá Afganistan er til umræðu víða. Hvað ætlar stjórnvöld hér á landi að gera í því? Já, það liggur ekki alveg ljóst fyrir ennþá, en flóttamannanefnd kom saman til fundar í morgun til að búa til tillögur að stefnu stjórnvalda í þessum málum. Þau skiluðu sínum tillögum til ríkisstjórnarinnar í dag og það líklegt að ríkisstjórnin ræði þessar tillögur á næsta fundi sínum sem næsta þriðjudag. Hann heitir Stefán Vagn Stefánsson sem formaður nefndarinnar og hann sagði í samtali við fréttastofu í dag, hann vildi nú ekki tjá sig tillögurnar fyrr en að ríkisstjórnin búin að ræða þær. Ástandið er náttúrulega grafalvarlegt og það eru allir sem gera sig grein fyrir þessari miklu neyð sem þarna er og hún er hræðileg og sporin hræða svo sannarlega varðandi þessa stjórn talibana. Þannig að það eru allir mjög meðvitaður og það þarf að vinna mjög hratt. Tillögurnar snúa að þeirri neyð sem í Afganistan núna og miða að því að koma til bjargar þeim hópum sem nefndin og alþjóðasamfélagi telur að séu í hvað mestri hættu. Stefán nefnir þar konur og börn og sér í lagi konur sem hafa barist fyrir mannréttindum. Hann vill þó ekki gefa upp á hvaða hópa nefndin einblínir né hversu mörgum kunni að verða boðið hér hæli. Flækjustigin séu mörg og meðal annars er unnið að því að finna leiðir til að koma fólki úr landinu. Og ástandið er mjög óljóst og það er kannski svona stærsta verkefni að reyna átt að sjá því hvernig er þetta framkvæmanlegt. Hann segir að vandamálið sé mun stærra en svo að það verði leyst á einum fundi. Þetta verði verkefni næstu ára. Og það má búast í því að flóttamannastraumur frá Afganistan muni stóraukast á næstu árum. Og það er verkefni ekki bara okkar Íslendinga, heldur bara alþjóðasamfélagsins alls. Hvernig ætlum við að takast á við það verkefni? Stefán var sjálfur við friðargæslustörf í Afganistan 2006 til 2007. Hann hefur miklar áhyggjur af því hvað í vændum fyrir fólkið í landinu verði stjórnarhættir talibana þeir sömu og þeir voru. Þessi ógnar stjórn, þetta ofbeldi, þetta virðingaleysi gagnvart mannslífum, brot á mannréttindum, réttindi kvenna, barna, þetta er bara, það er engin orð sem fá því lýst hvernig þetta er í þessu landi og hérna, þú þarft eiginlega að hafa upplifað þetta til þess að átta þig á hvað neyðin er skelfuleg. Það hefur verið erfitt að fylgjast með fréttum síðustu daga. Já, það hefur verið það. Utanríkisráðherra NATO, þeir fundu í dag, Guðlaugur Þórðarson, voru einhverjar ákvarðanir teknar varðandi brottflutning fólks frá Afganistan á þeim fundi? Það er verið að flytja burt fólk frá Afganistan og þar er verið að flytja fólk sem hefur starfað með Atlantshafsbandalaginu, starfað í sendiráðum og þeirra fjölskyldur. Þannig að sáflutningur er nú þegar í gangi og það var eitt af því sem að fara yfir á fundinu. En hver er staðan á þeim Íslendingum sem að eru staddir þarna? Eins og fram hefur komið þá er staðan gríðarlega flókin og erfið en þetta er búið að vera og verður algjört forgangsmál hjá okkur að koma okkar fólki í skjól og þar vinna allir saman í utanríkisþjónustunni að því marki og í góðri samvinnu bæði við borgaraþjónustur Norðurlandana og annara bandalagsríkja okkar. Er eitthvað ljóst það hvernig mun takast að koma fólki hingað heim? Þetta er algjört forgangsmál og við erum vakandi og sofandi í því, við erum í beinu sambandi við það fólk sem að umræðir og sömuleiðis í, eins og ég nefndi, samskiptum við aðila sem er á vettvangi og aðrar borgaraþjónustur. Þannig að þetta er algjört forgangsmál en staðan er flókin og ekki hægt erfitt að fara í svo nánari lýsingar og því nákvæmlega núna. En einhverja tímasetningar að skýrast?
eins og ég segi, þetta er bara forgangur, verður forgangur og það er sjálfur sér á þessum tímapunkti ekki mikið meira það að segja. En flóttamanna nefnd skilaði í dag tillögum sem þið ríkisstjórnin ætla að ræða á næsta fundi á þriðjudag. Hvað geta Íslendingar tekið á móti mörgum flóttamönnum frá Afganistan í ljósi stöðunar? Ég held að sé mikilvægt að við sem að ræða þessa stöðu og fólk átti sig á hvaða stærðir er hér að ræða. Það er fyrir þessa atburði, þá þurfti helmingurinn af afgönsku þjóðinni á mannúðar aðstoð að halda. Það eru tæplega 90 miljónir, einn þriðji bjó við hungur og á fyrstu mánuði þessa árs fyrir þessa atburði að þá bættist í flóttamannastrauminum 400.000 sem er meira heldur en öll íslenska þjóðin. Það eru milli 2 og 3 miljónir flótta innan Afganistan, svipa fyrir utan Afganistan og það liggur alveg fyrir það með bætast í þetta enn fleira fólk og staðan er þessna mjög erfið og þetta snýr og það er forgangur okkar núna hér í utanríkisþjónustunni, það er að mannúðar aðstoðinni og það verður verkefni alþjóðasamfélagsins og það verður ekkit spretthlaup. En hvað myndir þú vilja taka á móti mörgum? Það er nú ekki á mínu borði þegar kemur að þessu málum en við skulum hins vegar hafa það alveg í huga að móttaka flóttamanna er bara, það er mjög lítið brot af þessu verkefni sem er hér framundan. Eins og ég nefndi og þegar ferði yfir þessa tölur að þá sjáum við það að þetta er gríða stórt verkefni og mikilvægt alþjóðasamfélagið einbeiti sér að mannúar aðstoð því ekki mun veita af. Þakka fyrir þetta Guðlaugur Þórðarson í utanríkisráðuneytinu. Skilgreina ætti heimili aldraða sem hjúkrunarrými og greiða þeim daggjald sem annars færi til hjúkrunarheimilis. Þetta er meðal tillagna í drögum að nýrri stefnu heilbrigðisþjónustu fyrir aldraða. 15% Íslendingar eru 65 ára og eldri. Árið 2060 verður aldurshópurinn orðinn 25% þjóðarinnar. Þessi þróun kallar á nýjar lausnir, segir í skýrslu sem er jafnframt drög að stefnu heilbrigðisþjónustu fyrir aldraða. Ég er með 31 markmið, 31 tillögu sem er síðan brotin niður í 113 aðgerðir sem ég er að leggja upp með. Halldór leggur til að samfélagið verði aldursvatna með því að sett verði ný heildstæð löggjöf málefni eldra fólks. Það fái rétt til að hafa áhrif á allar ákvarðanir sem varða það og fái réttindagæslumann. Þá telur Halldór brýnt að aflögð verði svo regla að fólk sem flyst á hjúkrunarheimili missi rétt sinn til að leysa sjálft út líf sín og hjálpartæki. Einnig að fólki verði kleift að búa lengur heima með því að skilgreina þjónustuna sem því er veitt heima við. Heimilið verði þannig skilgreint sem hjúkrunarrými. Lagt er til að komið verði í veg fyrir að eldra fólk lendi milli skips og bryggju, þannig að þeir sem veita þjónustuna samþætti verkefnin. Einnig lagt til að aðstandendur sem sinna umönnun aldraðra ættingja fái greitt fyrir það frá hinu opinbera. Dagdvöl verði í boði alla daga ársins en ekki bara virkadaga. Einnig lagt til að veitt verði fyrirbyggjandi heilbrigðisþjónusta inn á heimilum með þverfaglegum teymum heilbrigðisstarfsfólks. Halldór bendir á að 300-500 hjúkrunarrými standist ekki viðmið eins og sjálfstæðan aðgangasalerni og aðstöðu til að taka móti ættingjum. Þeim ætti að breyta eða loka. Það á að vera grundvallarrétt að þú getur haldið heimilið þitt og haldið persónulegri virðingu og reist inn á hjúkrunarheimilum sem við erum að starfa ekki. En hvað verður skýrsluna? Við ætlum að passa okkur á því að þetta verði ekki plagt upp í hillu. Þannig að þetta víðtaka samráð verði til þess að skerpa sýnina varðandi þjónustu við aldraða inn í næstu áratugi. Það er hægt að taka ákvarðanir og segja nú ætlum við að leggja áherslu á þetta af því að það komi nóg af einhverju öðru og breyta til áherslurnar í þjónustunni. Það er hægt, það er bara ákvörðun. Veitingamenn funduðu með fjórum ráðherrum í dag og báru fram tillögur hvernig unnt væri að lengja afgreiðslutíma veitingastaða og tryggja sóttvarnir engu að síður. Fundurinn fór fram á Kornhlöðuloftinu og hann sátu fjármálaráðherra, dómsmálaráðherra, ferðamálaráðherra og samgönguráðherra ásamt veitingamönnunum. Tillögurnar verða ræddar á næsta ríkisstjórnarfundi á þriðjudag en fyrir dag sendu veitingamenn frá sér yfirlýsingu þar sem framtíðarsýn sóttvarnalæknis er sögð eins og blaut tuska í andlitið. Við erum alveg til að vinna og viljum vinna með sóttvarnalögum og lækni og öllum og veita öruggt umhverfi, hvort sem það er að fólk fái ákveðin svona PCR-próf, hraðpróf og geti þá sýnt fram á neikvæða niðurstöðu og geti þá farið inn. Og þetta er verið að gera þetta erlendis og við munum reyna að berjast fyrir því að þetta verði gert leyfilegt líka á Íslandi.
Það sem af ári hafa hátt í 2000 íslensk hross verið seld til útlanda og stefnir í met ár í útflutningi. Aukningin hefur verið stöðug síðastliðin áratug. Engin ein skýring er talin á því hve útflutningur á íslenska hestinum hefur aukist. Áratuga markastarf er talin ein skýring. Heimsfaraldur jafnvel önnur. Þá hefur ferðamönnum sem koma til Íslands og kynnast íslenska hestinum fjölgað á síðari árum. Á þessu ári hafa 1840 hross verið flutt út. Besti hluti ársins hvað útflutningssnertir er eftir, segja kunnugir. Síðasta ár þótti einnig sögulega gott, en þá voru rúmlega 2300 hross flutt út, sem eru tvöfalt fleiri en áratug fyrr. Aukningin hefur verið alveg frá því hestapestin reið hér yfir 2010 og síðan hefur verið svona örlítil aukning á hverju ári en síðan var það alveg raun og veru sprenging í fyrra og virðist ekki vera neitt lágt á og hérna þar sem af ári hefur þetta verið bara alveg frábært. Þjóðverja Danir og Svíjar sækjast mest eftir íslenska hestinum en alls hann fluttur til fleiri en 20 landa. Og svo hefur, eins og senast ári, hefur útflutningur aukist þó nokkuð mikið til Ameríku. Þannig að það eru svona lönd sem eru að rísa upp, skemmtilega. En í heildina bara hefur þetta fjölgað nánast í hverju landi. Gerum á ráð fyrir að hestur sem kostar 500.000 til 600.000 eða meira tvöfaldist í verði komin á áfangastað erlendis. Vikulega eru ferðir til Belgíu. 60 hross fara í næstu viku til Svíþjóðar. Öll fara með flugi nema hross sem flutt eru til Færeyja. Þau ferðast með Norrænu. Þessi hérna, sótrauði, hann er frátekin fyrir konu í Arizona. Hún er á leiðinni til landsins til að prófa hann og svo verður hann kannski fluttur til Bandaríkjana. Formaður félags hrossabænda segir gríðar mikilvægt að vernda íslenska hestastofnin gegn sjúkdómum og að fólk kom ekki með reiðtíu á milli landa. Íslenskur hestur sem fer úr landi snýr aldrei tilbaka vegna sjúkdómahættu. Dýrustu stofustarnir, þeir seljast auðvitað dýrt og þurfa og eiga að gera það. Og það má sjálfsagt sjá húsverði í okkar bestu stofustum. Og þá að veðri, það gengur í strekkings austanátt sunnanlands á morgun og jafnvel all hvassa syðst með rigningu upp úr hádegi en hægari og lengst af bjart fyrir norðan. Að verður áfram milt í veðri en Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur hann ætlar að fara nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það er Edda Sif Pálsdóttir sem sér þær í kvöld. Sundmaðurinn Már Gunnarsson býst við harðri keppni í sínum flokki á Ólympíumótinu í Tókýó sem hefst í næstu viku. Við erum margir alltaf svona svipuðum stað sko. Eins og við höfum alveg séð að við erum stundum að koma inn bara allir á sömu sekundinni, bara á sekundu og sekundu brotinni. Markmaðurinn ungi Cecilia Rán Rúnarsdóttir skrifaði í dag undir 3 ára samning við enska úrvalsdeildarfélagið Everton. Og í dag varð ljóst hverjum íslenska kvennalandsliði körfubolta mætir í undankeppni EM 2023. Og þá ætlum við að renni við það sem var helst í þessum fréttatíma. Ríkisstjórnin hefur ákveðið að slaka á reglum sóttkví til að liðka fyrir skólastarfi. Almannavarnanefnd höfuðborgarsvæðisins leggur til strangari sóttvarnir í skólum en reglugerð kveður á Stjórnvöld sjá fyrir sér að hraðpróf verði hluti af daglegu lífi á meðan faraldurinn geisar. Þau verða lykillinn að fjölmennari viðburðum og minna íþyngjandi kröfum sóttkví. Þrátt fyrir fögur fyrirheit virðast talibanar ekki standa við gefin loforðum að ráðast ekki gegn almennum borgurum. Flóttamannanefnd kom saman til fundar í morgun til að móta tillögur að stefnu stjórnvalda vegna stöðunar í Afganistan. Heimili aldraðra ætti að skilgreina sem hjúkrunarrými og greiða daggjöld þangað. Þetta er með að tillagna í drögum að nýrri stefnu heilbrigðisþjónustu við aldraða. Flesta tillögurna lúta því að efla þjónustu inn á heimilum aldraðra svo þeir geti búið þar sem lengst. Þessum fréttatíma lokið og það komið að íþróttum og veðri. Næstu fréttir verða svo lesnar í útvarpinu klukkan 10 kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á vefnum okkar rúv.is. En við segjum þetta gott að sinni, verið sæl og njótið helgarinnar.